retrouve aujourd'hui, c'est le Festival Goma dans sa 8e édition. Le Festival Goma qui est un festival des arts, des scènes. Voilà d'ailleurs pourquoi aujourd'hui, dans sa spécialité, nous aurons la danse qui est aussi un art de scène. Pour le moment, nous allons suivre le spectacle proposé par nos amis de Serengarde et Poumachi. Juste après, il y aura aussi une scène de danse dans cette salle. Dans le moment venu, nous allons vous communiquer les dispositifs logistiques. Pour le moment, nous vous disons tout simplement de respecter les consignes, éteindre le téléphone ou le mettre tout simplement sous mode vibreur et éviter des mouvements dans la salle. Comme vous comprenez bien que le jeu se passe aussi dans la salle. Donc, restez immobile, silencieux et éteignez les téléphones. Merci à tous et bonsoir. Et si je pleure, n'oubliez pas. Pas des haussements d'épaule, pas de murmures et pas de prétexte de les baisser pour éviter ma voix. Mon émotion n'est pas un chant que je promène. Un petit chien que je cajole et promène. Mon émotion est noire et lourde. Il a le poids de la hache et le tranchant du silex. Et si je prie, c'est sans Dieu. Si je prie, c'est comme quand on dit, je vous en prie. C'est la vie que je prie. Je vous en prie la vie et je ne sais pas pourquoi je la prie, mais je sais que la prière est lourde et noire, qu'elle n'appelle pas, ne commande pas, n'appure pas les comptes. Elle viendra ma prière. Un moment seulement, s'il vous plaît. Toi, mon garçon, écoute. Laisse je le son des chansons. Tu en as le prière. Écoute, reste ici debout, dans le précaré dans ton silence, qui peut le tenir de ne pas voir. Comme une fois tu étais, tu es de ce monde. Tu sauras, tu ne peux échapper à ma prière noire. Toi, mon père, approche. Regarde-moi. Je te dis, regarde-moi. Je suis celle qui essaie de ne pas comprendre. De ne pas te comprendre. De ne pas entendre tes raisons. Je hais tes raisons. Je fais silence sur tes raisons. Ah oui. Nous avons marché dans la rue des champs, dans l'aurore chahutée des villes. Ma main dans ta grande main qui me voulait tienne, et douce, et hardie, et neuve, et affamée, et convaincue de ton désir d'être mon père. Sois. Mais cela ne compte pas, ne paie plus. Écoute, il ose regarder mes yeux. Toi, mon frère, est-il possible que tu me ressembles? Est-il possible, croyable, admissible, que tu portes un peu de mon geste dans tes mains quand tu égorges? Et que mon visage, dans ton visage, se penche sous la boue écarlate et le cadavre de mon vrai? À travers toi, je serai donc sœur de la chiennerie. Guerrier, tueur, éventreur, tortionnaire, mercenaire, soudard, milicien, égorgeur, règle, combattant, assassin, troupier, bourreau, soldat, violeur, massacreur, chiennerie en tout genre, velourie. Je n'en finirai pas d'énoncer les galops du cheval sur la poitrine de la terre. Je suis sûre à travers toi des chiens qui forniquent sur le ventre blanc des amoureuses filles aux hanches neuves et femmes vieilles du dernier soir. Ici, mon frère, que tu entends.
toi qui passes en traînant la jambe. Je ne demande pas la cause de tes pas qui usent le trottoir. Je ne veux ni sourire, ni salut, ni l'heure, ni l'épaule pour m'appuyer, ni comme il parle. Je sais tout ce qu'on peut dire quand on est un honnête passant qui traîne la jambe dans la rue du jour ordinaire. Brutal et mou. Brutal parce que mou, comme l'abandon, comme les traitons molasses de regret. Toi aussi, écoute, je n'ai pas de patience, c'est tout de suite. Quiconque passe qu'il m'écoute, c'est ainsi. Je parlerai comme ça vient, j'implorerai. Mesquine, piteuse, hargneuse, je ferai la pleureuse, la hideuse. J'y mettrai tout le pathétique drame et tragédie, et le sang aux cernes des mots comme animés après de pleurs. Dégoulinant, dégoûtant, j'appuierai le trait. Rivière sèche. Ou bien, je courais au long des fontaines, sous les terrasses des bruyères. Ou bien, j'allais chercher la neige dans le seau pour les chauffer au feu jaune de l'âtre. Et je mettais dans la bassine l'eau bouillante encore blanche, comme si elle se souvenait de la neige. Les grands-mères y baignaient ses pieds fragiles. J'ai grandi sous les trois oliviers. L'olivier de Nessim le paysan, l'olivier de Farida sa fille, l'olivier noir le troisième, l'arbre de l'exil. J'ai grandi avec les parfums du basilic et les contes bleus du début des temps. Ailleurs, j'ai grandi pieds nus, sur des terres engraissées par les pluies et les feuilles, au creux d'un village bercé par sa colline. La première à campesse et la première à rouler avec les garçons derrière les ronces. Ailleurs, j'ai grandi sous un ciel gelé, contre le vent, contre les temps, mais adossé à des forêts nues. Et j'ai vu mes parents rire une fois long, quand le soleil ouvrait des sentiers bruns dans la neige. Je m'appelais Kim, Ingrid, Tania, Juliette ou Amina. Cela n'importe pas plus que la couleur des yeux. La couleur des yeux n'est pas la couleur du regard. Écoute, cela est comme un conte. Cela commence toujours comme un conte. Écoute, tu ne devrais pas être impatient de savoir. J'ai grandi, attends, j'ai grandi. À 16 ans, j'ai dansé avec le vent des sables rouges. Et j'ai traversé en riant les oasis sous le cheval de Jamel et le cheval de Mahmoud. J'ai cueilli la rose des ruisseaux roses comme mon premier baiser. J'ai écouté le vieux Nessim raconter le destin des trois étoiles sous les trois oliviers. À 17 ans, j'ai nagé nu dans la rivière, sous le pont où l'on dit qu'à la Noël, le diable avec ses violons fait valser les âmes. J'ai couru derrière les fils du village à travers les nuits d'été. Et j'ai goûté la vigne des terrasses sur les lèvres brûlantes des fils du village. À 18 ans, j'ai vu l'étranger sortir de la forêt dans un matin de neige bleue. Il a porté mon seau de neige. Il l'a chauffé dans l'âtre et a lavé les pieds fragiles de grand-mère. Avec mon père, il a refait le toit de la maison. Et il a demandé mes lèvres pour salaire. Et je n'ai pas baissé les yeux. Écoute, j'étais fille nubile. Et ma vie était posée comme un soleil sur l'horizon. On doit sur une joue à peine qu'il effleure pour évoquer la saveur. Je croyais ce qu'il faut croire. Instruite pourtant du malheur, par la perte d'un sel de tes cheveux, mon père, par le seul événement de ton pied glissant sur la pierre. Mais je croyais ce qu'il faut croire. Parce qu'il y avait les trois oliviers, la douceur sur la peau des collines et l'étranger qui demandait mes lèvres. Je croyais à la rumeur des jours, à la lenteur des nuits, au tendre divorce des heures, à la nostalgie gentiment amère des soirs. Je croyais. À l'ombre rousse dans le chemin, au silence dans le rire, à la force bruissante des légendes, au chaud, au froid, à la faim, à la soif, au vent, au chagrin, à la branche, à l'ennui, au parfum, à l'orage, à ce qui paraît et disparaît. Bref, à toutes ces petites choses humaines
sont humaines et inutiles bien sûr, mais qui ne demandent à l'homme que d'être à son métier de vivre, sans hausser le ton et sans hausser la garde. Je croyais ce qu'il faut croire. Ça commence toujours ainsi. Toujours pareil. Les rancis, les apparences. Et puis, le bruit est venu. Un tremblement sourd et lointain sous la terre. Et les feuilles ont tremblé aux arbres. Et la neige molle grasse des fêtes se prenait aux cheveux. Ça a duré des mois, des années peut-être. Un malaise tout indistinct. Quand le muscle du cœur fait entendre son effort, qui devrait se taire. Et puis le bruit est venu par toute la terre. On a entendu le pas des hommes. Et c'est un terrible symptôme, n'est-ce pas? On n'entend pas le pas de la foule les sentir. Dans les villes, sur les places publiques et dans le marché. On n'entend pas le pas d'un homme qui va à son travail. Et quand un homme court vers ce qu'il aime, c'est son souffle qu'on entend. Mais quand la foule des guerriers se met en chemin, c'est son pas d'abord qu'on entend. Son pas qui martèle. Oui, le coup du marteau sur la terre. Le pas qui frappe et qui dit « Je suis là, je suis partout ». Et comme les bêtes qui sentent dit trop loin venir l'incendie, chacun sent monter en lui l'écho sourd de ses pas. Pas d'histoire. Tout le monde sait cela. Tout le monde. Et même l'enfant nouveau-né en a la mémoire. Le bruit du pas des hommes en guerre. On sait cela en naissant, comme on sait la voix de sa mère. Le bruissement des arbres, des arbres. Ah! Le petit entamou qu'elle fait la mort qui se prépare dans le silence de vivre. J'étais femme, jeune, et accordée, heureuse à la nécessité simple de vivre. Comme l'autre qui portait tous les vents d'éole et qui s'ouvrit sur les déchaînements des tempêtes, on a ouvert le sac de la guerre. Et tout le bruit s'est sourié sur nous. La tour rageuse des armes, les grondements, claquements, hurlements métalliques, grondements. J'ai vu le vieux Lessie mordant la terre et sa main rouge serrant une poignée d'étoiles. J'ai vu Mahmoud et Jamel. Le corps de Mahmoud et Jamel noués aux entrailles puantes de leurs chevaux. La merde collée aux lèvres. Et j'ai vu la rivière boueuse noire et la colline en flamme feu noir. Et le fils du village marcher sur les cadavres. Et j'ai vu celui qui roulait avec moi la mon amas neuf aux mains gourmandes. Je l'ai vu briser la gorge de l'enfant comme un bambou. J'ai vu mon père tuer l'étranger et traîner son corps dans la neige, frappant son corps d'autant des coups qu'il prit de baiser à mes lèvres. À quoi bon, n'est-ce pas? À quoi bon réciter encore ces images? À quoi bon répéter le malheur? Un mot fade, le malheur. Répéter le malheur. Répéter le malheur. Répéter le malheur fade comme une ordure sèche sur le trottoir.
dis-le. Dis-le donc. Que mon émotion est niaise. Que mon émotion est émouvante. Niaise. Parce que la guerre n'est pas un sentiment. Qu'il est juste que pleurent la mère et la fille. Mais que ce n'est pas des temps ressorts. Il faut bien que quelqu'un assume, malgré bon gré, le mécanisme tragique des effets et des causes. Qu'il y a contrainte. Et qu'assumer la contrainte malgré soi, c'est cela le sérieux de la guerre. Que cela à côté du malheur, je puis bien le comprendre. Ah ben non, je ne comprends pas. Je suis celle qui ne veut plus comprendre. Parce que comprendre, c'est déjà accepté. Oui, je venais pour comprendre. Et j'ai compris que comprendre, c'était trahir. Je venais pour t'implorer, homme qui fait la guerre comme les pommiers fait ses pommes. Et j'ai compris que t'implorer, c'était me soumettre à tes genoux. C'était me mettre à genoux pour ramasser le coin de l'arbre de la guerre. Furieuse je suis. Furieuse mère. Furieuse fille. Furieuse sœur. Ma fureur est son geste sans coup. Mais elle est implacable, nette, sans élan et définitive. Voilà. Ma fureur est un refus définitif. Le refus que désormais tu me reconnaisses pour tien. Je n'appartiens qu'à la vie. Et tu as trop fait contre la vie. Méthodiquement, consciencieusement, contre la vie. Je suis la mère furieuse et je me tiens debout. Parmi la foule hagarde, nue des camps, la foule de chair, d'os, de sang, de cheveux et des dents, qui n'est plus pas ton œuvre, qui ne forme abstraite sans odeur et sans voix. Une idée de la mort, et nous avons à jamais sous la peau cette idée de la mort. À jamais sous la matière tendre du cerveau, cette écharde de la mort ordurière. Je suis debout dans les charniers, plein de l'odeur grasse, des fumées qui poissent mes cheveux, et nulle fraîcheur ne m'en lavera. Je suis debout près de l'enfant, dont la tête cassée tombe à la renverse vers le ciel. L'enfant qui était fait pour embrasser tes joues. Car cet enfant un jour fut le tien. Car un jour, tu fus le père qui tient le nouveau-né entre ses mains comme une sphère de cristal et qui s'étonne de cette chose impossible qu'il a faite. Je suis debout devant toi et je regarde dans ton sourire gêné les raisons qui t'absolvent. Tes raisons valent moins que les raisons de l'été qui sèche l'arbre. Valent moins que les raisons de la putain qui offre ses seins aux plus offrants. Moins que les raisons du serpent qui mord le talon.
Voilà comment continue ma prière noire. Ma prière, ce sera une prière qui efface. Une magie noire. Une formule qui défait le monde de ta présence. Je n'ai jamais croisé ton regard qui s'étonnait de la fraîcheur de mes pas. Je n'ai jamais tenu entre mes doigts l'abandon de tes droits. Et si j'ai roulé nu dans les linges ouverts, ce n'était pas pour rendre à mon corps l'ombre douce. Ah, si douce qu'il lui manquait. Ma bouche jamais n'a goûté l'humidité de tes lèvres pour goûter au secret. Jamais ce ne fut dans les déchiffrements de ton visage que j'ai pu lire l'histoire de l'homme. Et non, non, 1000 fois non. Je n'ai pas gardé entre mes cuisses blanches l'inconnu qui se reconnaissait dans mon vertige. Et tu peux bien hausser l'épaule, ricaner, pester, tourner le dos. Tu n'échapperas pas. Je ne pleurniche pas. Je ne renifle pas mes sanglots à mes mouchons dans la manche. Je crache. Je maudis. J'exècre. Je veux être exécrable comme un remords. Je rumine. Je ressasse. Je radoxe. Et donc, j'agace. Et donc, j'énerve. Tu ne t'en tireras pas si bon compte. Jetant le manteau sur la part mauvaise, sur les pieds en feu et sur les corps en ruine. Tu ne vas tout de même pas me consoler. Prétendre me consoler. Mettre tes paumes sur mes tempes et me dire « Oh là, ça va. C'est fini, mon petit bout. La chose est finie. Ne crains pas, calme-toi. » Que je me calme. Je m'arracherai l'âme plutôt et la jeterai à tes pieds comme une viande saignante. Je hurlerai comme la folle. Roulez, astre sanglant de la langue en face du cri. Donnez. Je hurlerai comme bête qu'on y torche. Soufflerai dans la forge. Pas de pudeur, pas de dignité. Mais l'orgueil implacable naît sans élan des condamnés. Je jette ma prière violente contre la vitre. Je
je jette à la face de la vie. Je vous en prie, la vie. Nous vous demandons raison de vos mensonges. D'où vient que vous donniez l'enfant et dont l'enfant le torsionnait? Votre manette escamoteuse. Vous croyez qu'on ne le voit pas? Une main pour la haine, une main pour les dimanches au bord de l'eau et vas-y que je t'embrouille. Une main pour l'amour et pour l'amour maudit de la guerre. Laquelle de vous? Celle qui donne ou celle qui répond? Dites, pourquoi elle est faite la branche? Il faudrait décider. Pour couvrir d'un drap frais les sommets des amants, pour la corde du pendu. Et si l'amour gueule ouverte tombe à la branche, lequel était en trop? L'amour ou la branche? Des questions, j'en ai plein mon sac. Toi, mon petit salaud, si j'accuse la vie, tu n'es pas quitte pour autant. Parce que tu es la vie même. La vie elle-même tournée aigre. La vie sous pied bruissant. La vie infectée de l'homme. La vie rangée d'insectes. Des légions d'insectes qui coulent de ta bouche et sentent de tes yeux. Des insectes nourris à ta conscience molle, pleine comme un film mort. Mes questions sont pour toi d'abord, et parce qu'elles seraient vaines et mille fois posées dans chaque corps qui tomba sous les vents comme un chiffon déchiré. Parce qu'elles n'auraient été faites que celui d'une main levée contre l'arrivée des cyclones, que celui de la mémoire mouchoir blond agité devant les tanks qui vont venir, je devrais le taire. Homme de guerre, je veux faire le bourreau de ta haine, comme tu fis le bourreau de nos filles. Mais nos armes sont inverses. Tu sais, par exemple, forcer des manches de pioche, le pli des chèvres, c'est toute ta science. Telle est ma force. Je n'use que de ma voix si proche du silence et qui n'a que l'obstination fragile du coquelicot pour te mettre à la question. Il ne me faut que la tenaille des mots durcis au feu continu du chagrin. Mais par exemple, je ne me demande moi ni pourquoi ni comment. Ma question est ailleurs. Elle est bien avant le pourquoi et le comment. Je demande ce que c'est. Qu'est-ce que ces flux nerveux des neurones qui courent à l'extrémité du bras et fait plier l'index sur la gâchette d'une arme automatique? Et qu'est-ce qui est automatique? L'arme ou le geste? Qu'est-ce que cette émotion sèche qui gouverne la main meurtrière? Qu'est-ce que voit réellement l'œil qui vise? Qu'est-ce que le relâchement de l'effort dans le muscle tendu pour tuer? Qu'est-ce que l'idée d'être là pour que l'autre n'y soit plus? Qu'est-ce que les sentiments de la chose accomplie? Qu'est-ce que le relâchement de l'effort dans le muscle tendu pour tuer? Qu'est-ce que l'énergie surpuissante qu'il faut à l'index quand il enfonce le bouton qui fera le désastre? Qu'est-ce que ce geste du pied qui fait bouger la chose morte pour vérifier qu'elle est morte? Et qu'est-ce que c'est tout gracieux
dont on achève l'agonisant. Je sais. Mes questions n'ont pas de réponse. Et c'est pourquoi je les pose. Pour qu'enfin se taisent les discours des effets et des causes. Il n'y a que deux choses. Entends-tu? Des corps nus qui s'échauffent pour un baiser et la loque du corps qui durcit. Il y a la courbe tenace de la colline repos du grand ciel bleu éternel face à la corruption des charniers. Il y a face au fracas la strophe claire de visage. Il y a nous qui marchons à tâtons, dans la pleine lumière, le mur chauffé par l'été, pour poser notre épaule et retrouver un temps de confiance dans la chaleur du monde. Il y a que nous avons une joie, concrète comme la pierre, plus réelle que la pierre, plus utilisable que la pierre, à caresser le front de notre enfant qui dort et qui grandit sous la caresse. Il y a nous qui nommons une à une, d'un geste, d'un sourire qui tremble, les petites bontés des jours ordinaires, celles qui repoussent sans cesse, les coffres remplis sans cesse de l'existence. Il y a que nous marchons de semaine en semaine, dans les bases mystérées des heures qui nous précèdent. Il n'y a que nous marchons de semaine en semaine, dont les innombrables nuits dans les murs entiers, comme l'automne. Mais tu es là, homme de guerre. Tu es là toujours, prêt toujours, prêt à rompre du talon les châteaux sur la plage. Les constructions de sable patiemment levées, contre le vent et la vague. Dans nos plus belles de nos rêves, tu te tiens préparé. Tu remues comme un rat dans les caves du jour. Je vois l'entaille du couteau dans chacune de nos joies, et le sang perle déjà sur la peau du monde. Tu es là toujours. Et dans chaque sourire, on lit le plus raide de la peur. Si l'on gémir qui dure dans les ciels interdira à jamais les silences sous la terre. Et voici ma prière encore.
toi, malédiction, homme de la guerre. Et donc, malédiction sur l'homme, sur nous, sur notre agence. Si nous oublions un instant, la tête du nouveau-né écartée par la hache, l'enfant caché dans la fosse des chiots, la femme au vagin déchirée par les canons d'un fusil, le père émasculé devant ses fils et filles, le vieillard rompu comme les bois secs, malheur sur toi, malédiction comme de la guerre. Si nous faisons des âmes, belles âmes de victimes, et nous faisons le locaux de crématoire de l'oubli, assis sur notre cul bourgeois, et nous suçons les pouces. Assis sur notre cul bourgeois, et nous suçons les pouces. En de guerre, écarte-toi. Place au doute, au chagrin, aux sueurs de la honte. Place partout aux âmes des victimes, à leur froid affront, à leur pardon crédule, à la tristesse sans fin. Place aux bons sentiments, place à la faiblesse du sentiment, place à ceux-là qui continuent d'aimer sous la torture, place à l'émotion inguérissable d'aimer et arrosons la force et sa grandeur. En nous guerre, mon petit salaud, depuis 7000 ans pour amour, depuis cette éternité tu travailles, depuis cette éternité tu travailles à saigner la chair des hommes. Ta main cherche la vie à ton rose blanche et tu l'achètes comme un jeune chat contre le mur. Alors c'est assez. Assez d'étendre son fait de l'exil de la mort. Assez que tu passes viol, sang de sang sur tout soleil entre nous partager. Assez des guillotines. De tout faire. Des balles, des bombes, des couteaux, des rasoirs, des tranches-gorges, des baïonnettes, des mitrailleuses, des gaz, des matraques, des pierres, des torpilles, des sarbacanes, des carabines, des mortiers, des lances, des chaînes électriques, des bûchers, des cordes, des tranches-gorges, des baïonnettes, des machettes, des rasoirs, des bûchers, des nétrons, des napalms, de salles, des roquettes, de grenades, de mortiers. Assez. Peut-être. Assez. Peut-être. Quant à nous, nous allons recommencer l'histoire. Nous élèverons sans vous nos enfants, malgré vous, contre vous. Leur vie sera la douceur. Ils seront plus bêtes que de fleurs de rougier. Quand ils trouveront une pierre, ils iront chercher des couleurs pour la peindre. Quand ils trouveront un bâton, ils le planteront dans des oranges. Ah, ceux-là seront des vrais bons poltrons. Enfin, de bons lâches enfin. Au moindre coup de tonnerre, ils se cacheront sous les tridents où les attendront des femmes naïves et nues. Quand ils auront bu à la rivière, ils iront dans le soleil pisser sur nos monuments aux morts. Des innocents sanctionnés lois et qui ne se mettront qu'à genoux que devant un vol de perdrix, une sonate, un baiser, toutes les formes infimes de l'espérance. Des sages à la seule pensée de leur colère. Nous inventerons des enfants éternels.
Nous élèverons des enfants dans les ruines, car ça n'est fini des mille et un conte qui causent le sommeil. Nous leur lirons au bord du lit le récit de Verdun, d'Auschwitz, de Kaboul, de Mostar, de Goma, de Bukavu, de Beni, l'histoire d'un siècle et mille fois assassinés pour que leur sommeil soit un regret contre la corne de la mort et que chacun de leurs rêves soit un combat. Je suis venue dire un songe, naïf et frêle comme un songe, car le songe nourrit mieux que les grains de raisin, et il n'est pas de raisin dans l'hiver. J'ai fait un songe. J'ai fait un songe. C'était dans la peu fraîche des matins. Et soudain, à l'heure maudite, des mêmes mouvements, l'armée des faibles s'est levée. Sur les routes, dans les rues de nos villes, sur les pistes du désert, au bord des fleuves millénaires, face à l'ombre énorme des montagnes, des millions se sont levés, affamés, vieillards, éclopés, vagabonds, enfants malades, malègres, mutilés, souffreteux, des hommes forts aussi, oh, mais pas d'efforts à votre manière. Des hommes plus effarouchés que la jonquille, et qui cachaient leur grosse voix dans des chansons de vieilles. Des millions de choses humaines, nues et légères, se pressaient sur les routes, comme soudain issus des pierres, des arbres, des vagues, des caves, des trous de rats, des foules silencieuses et verticales, sans rite et sans appartenance, le front levé, l'œil immobile, fixant le jour. Rien d'autre. Savez-vous dans mon songe que l'innombrable peuple des faibles, des écartelés, debout, muets dans la demeure splendide du paysage. Un vent de silence courait sur le monde. Je ne sais rien d'autre, sinon qu'il n'y avait ni homme, ni fils de guerre, ni chef de guerre, ni Dieu, ni prophète, pas même l'épée de feu des archanges. Rien que des millions de choses humaines, légères et nues, debout sur tous les horizons du monde. Le songe est dit. C'est l'obstination du cerisier qui fait déborder la lumière. Et voici ma prière furieuse, dans la sueur du soir dispersée. Voilà, chers spectateurs, c'était
les Serenades de Lubumbashi dans Stabat Mater Furiosa. J'espère que vous avez beaucoup aimé ce spectacle. Et si c'est le cas, je vous demanderai Nous sommes contents de nous retrouver avec vous pour cette édition de ce grand festival. Je dois vous annoncer que à partir d'aujourd'hui, nous avons dit au revoir à nos amis qui ont été avec nous depuis le lundi. Donc ce matin, nous avons déposé nos amis de Kinshasa et de Pointe-Noire à l'aéroport. Et à l'occasion, nous avons ramené dans la ville ceux qui sont arrivés aujourd'hui. Et je vous demanderai de les applaudir lorsque je les aurai présentés. Nous avons la délégation qui est venue de Goma. S'ils sont dans la salle, je les demanderai de se lever. La délégation venue de Goma pour le festival. Ils sont arrivés ce matin. Le périple était très long, mais ils sont arrivés quand même. Et à part eux, nous avons aussi accueilli nos amis qui nous viennent de Bujumbura. Donc voilà, ils sont là, ils sont venus, ils ont dit qu'ils ne pourraient pas rater ce rendez-vous, ils ne pourraient pas rater cette édition du festival. Et nous leur disons, Karibu Sana Kwetu, bienvenue au festival, bienvenue à Kisangani. Nous espérons que vous allez passer un très bon séjour parmi nous ici à Kisangani. Et bonne soirée à vous. J'espère que vous avez trouvé déjà l'ambiance, vous vous retrouvez déjà à Kisangani. Après cette soirée, nous allons nous retrouver à l'extérieur où nous allons assister à un spectacle de danse. Bien sûr, en train de discuter entre amis et en sirotant notre petit verre. On me signale déjà que le programme vient à peine de changer. Le spectacle va se passer ici dans la salle et tout de suite après le spectacle de danse, nous nous retrouverons à l'extérieur entre amis pour clôturer la soirée. Alors je vous dis bonne suite de la soirée et que le spectacle de danse se passe comme nous le souhaitons.